Gɔaa ɛ nɛr malä wee kä yɛ, ɛn dämandun Yɛɛr. So cä ben kɛ runwaŋ ɛn walɛ kiɛ kɛ runwaŋ mi wee cäŋ däär, kɛ cäŋ 17. Kɛ cäŋ 18, I mean, sorry. Kɛ cäŋ 18 pay 10, ruɔ̱n 2025 nɔnɔ. Cä ben kä yɛ kä go̱o̱r moc kɛ lɛr mi tɔt mi go̱o̱r ɔ dee lar yɛ kɛ kui̱ nyiŋ ni kɔn ti lan a bäkɛ kiɛ kui̱ cum ni lan a ben lät. Ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr kɛ nyiŋ kɔn kɔ̱kiɛn lät kɔn kɛ. Inɔ ɛn ta̱a̱ ka jɛn dan da̱r ɔ ti go̱o̱r ɔ bä lat walɛ diɛ jɛ bä ruac ɛlɔ̱ŋ yɔ. Mi ji̱ ram mi ci ŋa̱t dä ci live dä jek yɔ go̱o̱r liɛŋdɛ. So agenda go̱o̱r liɛŋdɛ yɔ bi cua ci nhiam bo tëë gua̱l a share kɛ thi̱n bi agenda nɔ kɔŋ cit kɛ dɔm bärɛ math. Inɔ bi mɛn ti jɔk bi wä liŋ kɛ mɛn ti jɔk go̱o̱r ɛ ba liŋ. Nɛy tin cɛ tin lat ɛ kui̱diɛn go̱o̱r jɛ dee kɛn liŋ ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk kɛn. Inɔ agenda dämɛ nhiam ɛ duŋ wut kɛ mi cɔal Kaŋ Dɔlɔr kɛ bendɛ kɛ go̱o̱r kɛ Kaŋ Makanɛ. Kɛn ta̱a̱ kɛ ɣööth kɛ ŋa̱t maktab Upper Nile. Go̱o̱r kɛ ɣööth jɛ ba wä lath kä Nasir. So ɛ jɛn agenda nhiam bä lat nɛ mɛ agenda mi general mi ruac kɛ kui̱ nuɔɔrä kɛ mɛ lat kɛ kä Nasir. Wee ŋuɔkni kɛ mɛ lat kɛ kui̱ nuɔɔrä mɔ kä South Sudan. Inɔnɔ ɛ jɛn cɛ lat nhiam jɛ mɔ bɛ lat. But agenda ti jɔk ɛ beri wee kä nɛy ti tɔt kä go̱o̱r jɛ yɛn nɛy tɔ̱ bia luäk bia liŋ. Agenda mɛ wee gaat ci ca tin te kä ŋa̱t tin te kä Ethiopia. But ku la gaat ci ca tin te kä Warda Jekɔw. Inɔ ci ma nɛy te kä Gambɛl, nɛy te kä Warda Jekɔw tin te thi̱n la ruëëc kɛ nɛy ti cäŋɛ. So tëëkɛ mi go̱o̱r ɔ bä lat yɛ yɔw mi cɛ duŋ South Sudan mɛ mi cɛ lat. Inɔ gɔaa bä wä thi̱n kɛn agenda ni. So ɛn dämandun Yɛɛr ci mɛn ŋäc yɛn, cä ben kɛ lɛr kɔn lan ka ŋun kä lar yɛ tɛth lɔaac yɛn ɛ diaal ɛn my audience. So kä lar yɛ tɛth lɔaac lar yɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛn ni jek tin dɔ̱ bi raan kulɛ wä nɛn kɛ jɛn cäŋ walɛ kä bä, mi jɛn new kä ji̱ so bia ci wä jek. Lan ruac ni wän kɛ kui̱ kä cɔm nuɔɔrä. Kɛ ta̱a̱ dee kɔn gaŋ ro̱o̱dan kɛ ji̱ tɛɛr ti lät kɔn jiäk ti inɔnɔ. So bi ci wä jek inɔnɔ ɛn ci lɔcdɛ tɛth so bä tuɔk agenda nhiam. Ɛn ci lɔcdɛ tɛth la agenda nhiam mɛ latdä kɛ kui̱ ɣööth malɛ kɛ ca lar ni ba dee maktab la headquarter duŋ Upper Nile la duŋ state dee ɣööth kä Nasir. So nɛ mɛ go̱rɛ jɛ banɛ guic kɛ guic mi di̱i̱t kɔn nuɔɔrä diaal. Kä specifically yɛn nɛy ti bi tekɛ responsibility kɛ jɛn ɛmɔ kɛ yɛn nɛy ti la Jikäny. Inɔnɔ. Nɛ mɛ känɛ mɛ tuɔɔk. But in South Sudan, any possibility dee gɔaa mɛ dee interest Salva Kiir play kɛ jɛ mɔ. Jɛ lat kɛ ni jɛ mɔ. Rather than mɛ dee country nööŋ puc. Kɛn mɛ dɔ̱diɛn dee na yar nɛy ti kui̱ lat dee guic la kui̱ kɛn ŋɔak wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti guic kɛ. So ci kä ruac na ko mɛn bi Salva Kiir lɔcdɛ ja tɛth ɛŋu. Ɛnɔ ɛ cäŋ ti puc ba wä jek thi̱n kiɛ ti lia̱a̱ ɛ jɛn go̱r kä mɔ la kual go̱r dup tin bi tɛth kɛ lɔc Salva Kiir Mayardit. Ko puc la ɣöth kɛ region. Headquarter maktab duŋ region kual ɣöth kual naŋ kä county. Dee te question ni ŋuan mi lat kɛ ni thuɔ̱k. Kɔn Malakal tëë kä central part of Upper Nile. So ti cay ni thi̱n, ti kɔn nuɔɔrä thi̱n kɛ tɛɛt. So kä nɛy tɔ̱ kɛ diaal tëë kɛ complain kɛ jɛn maktab dee kulɛ ɣöth. Bɛ kulɛ ciɛ complain dee kɛn lat kä maktab dee ɣöth kä Malakal. Bi kɛn kulɛ a bä ni thɔŋ mi bikɛ jiɛn ma ban bikɛ jiɛn ni kɛn cay ni bi tɛɛt ben jiɛn gua̱a̱ jay raŋi bikɛ jiɛn bikɛ wä ni kä Nasir wa complain thop thi̱n. So nɔmɔ ɛ issue mi ci wee thiec rɔɔdun nɔ di yɛ wee jek wee ci thuɔ̱k. Ca wee puɔ̱ny maktab kä ba tëëk mi wa lan ni jɛ ŋuam mi ba kulɛ wee ca maktab wee wi̱ni. Bi kuäär kulɛ wee lɛr thiak kɛ go̱o̱r kɛ ba mɛn bi Salva Kiir lɔcdɛ ja tɛth ba kulɛ wee lat ɛ kuäär. Kömi ɛ thuɔ̱k diɛ dee te reaction di ri ji̱ Malakal ca dee nhɔk ɛ tɛ̈t kɛ ci ca dee nhɔk ɛ nɛy ti cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk tin te kɔn kɛ kɛɛl kä Upper Nile kä ca dee nhɔk bä ɛ nɛy tin cɔal i̱ China. Kɛ ɣöö kɔn Ji̱käny dee ku lar mi te na kä ɣöö nhɔk Nuäär dee kɔn cu nhɔk kɛ ɣöö thilɛ mi yɛrɛ kɔn ɛ benefit mi di̱i̱t ɛn ɣöö nööŋ jɛ Nasir gɔaa, Gaa-jaak gɔaa kɛ yɛn Gaa-jiök kɔn diaal dee kɔn complain kɔn kɛ Gaa-gua̱a̱ŋ kɛ dee yɔ a thok kɛ thia̱k. Thilɛ mi yɛrɛ kɔn ɛn kɛl mi thuɔ̱k lat kɛ mɔ. But dee juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti dee kɛn lo̱k kɛ ɣöö bikɛ nan bikɛ thil accessibility kä infrastructure in la lat kɛ region ba wä lat kä Malakal ba kubri in diaal highway ni ŋuuni maktam diaal building kɛ liw bä wä kä Nasir. So dee ti kɛ reaction. Duundɛ ɣöö ci jɛn la kual wä ni wi̱cdun kä ɣöö yɛn ji̱ Nasir kiɛ yɛn Ji̱käny. Cua car dɔ̱ nööŋ ni maktab ba bi lan kɔn development ni nööŋ kɛ ɣöö nööŋ ni maktab kɛ ɣöö bi development ti thi̱n thilɛ development. Ci ben ni maktab ben puɔ̱nydɛ dollar. Kɛ ɣöö bɛ ka̱ŋ ma kanɛ ben kɛp maktab ɛ duɔth ni thɔ̱ŋ mi ba complain lɔ lat ni tekɛ buɔɔr kɛ jɛ kɛɛl. But ba symbol ɛmɔ kul nööŋ kɛ ɣöö bɛ daman ben kɛp i̱ yɔn ca wut ɛmɔ kɛp. Bi na cu ɣöth nyɔk kɛ jɛ bɛ cu naŋ i̱ Juba ba naŋ i̱ Blue House bɛ cu ɣöth kä Malakal bɛ wä nyuuth thi̱n. A jɛn a latkɛ ci kɔn diaal a ŋa̱c. So mɛn kual a go̱r go̱r kɛ ni ɣöö solution dee kulɛ ba kulɛ luäŋ dee kɛ ɣöö kɔn diaal a ŋa̱c. Ca lat nɛy ti ŋuan kɛ thuɔ̱k wëë lɔc nath. A la thuɔ̱kdɛ. Ɛ la ni a jiök ɛn ɣöö ji̱ tɛɛr gua̱n tɛɛr ca päl. Ci bi päl i̱ Nuäär, ci bi päl i̱ dämuɔɔr kɛ ɣöö beni kɛ ɣöö bɛ näk. Mi ci Kuoth luäk i̱ Kuoth ja̱ ci lia̱a̱r bi lɛɛr kɛ gua̱a̱m kä ci jɛ gua̱a̱th i̱ näk. So go̱o̱rɛ jɛ mɛn ban lat kɔn gaat Nuäär diaal. Ɣöö dee kɔn lat ni ɣöö mi kɛn yio̱w kä kɛn yio̱w nööŋ kɛ dollar kä tɔ. Mɛ ni dollar bä dee näk ni yio̱w. Dee yio̱w dhil rialikä ti dee contribute yio̱w tɔ̱ dee moc kɛ na ti go̱o̱r puɔ̱ny dollar pa̱ny la dee näk ni puɔ̱ny. Köömɛ bɛ ka̱ŋ mi naŋ ɣöö go̱o̱r ɣöö näk kɛ jɛ kɛ ram min kula waŋ kä Nuäärä kä kiɛ kä Ji̱käny. Nyan naŋ ɛ kɔr Puɔt Ka̱ŋ ba kul ɣöö näk Salva Kiir Mayardit. Kööm wädɛ thilɛ mi dee lat dee lar ni ɣöö jɛ ram mi kun a mobilize teny. Diɛ jɛ ci luk dee te evidence cɛ mi cak kɛ Puɔt Ka̱ŋ dee luk cu ya thuɔk ɛn lɛl Puɔt Ka̱ŋ luny puɔ̱nydɛ ca dee luny dee lɛt kä mi lat jɛ kuun. So ram mi cɛ nɔmɔ mi bi raan bi naŋ bi däman bi naŋ naŋ jɛ gua̱a̱r liɛth mi wa näk thi̱n. So dee kualɛ ba kulɛ pal ŋuth dee ben ji̱ nath bɛ nyuur a nyuur kɛ buɔ̱m kɛ bɛ jal kɛ dee ni ban mi tëë duɔ̱ɔ̱p dee jekɛ dee go̱r jɛ la nak jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ biɛm mi la pal kɛ la̱ny biɛm mi la jɛ lɛ wäär kɛ jɛ la bɛ nyuur jɔɔk duëël ci na niɛn ɣöö ŋäc jɛ mi wa nɛn ca bi wee jɛ ŋak ya däman näk duun biɛm pal jɛ ba näk ba mat kɔ däman näk kɛ cäŋ kɛ raan näk. Jɛn kula bäkɛ jɛ wäär. Ka dee kɔn biɛm ja ben kɛ cäŋ dɛɛr bɛ ben ba naŋ ni yaŋ bi na te ni kutdɛ bi na rɔ jɛl kɛ jɛ kä ŋa̱c jɛ lät ni nɔmɔ. So kulɛ tuɔɔk din. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ mɛn kuɛn la lät jɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ wuɔc ni kɛ kä na mi wä wi̱i̱ a ji̱ tɛɛr raan ŋäc raan mi ca cak jɛ kɔn di näk jɛn ci riɛk tɔ̱ ci kɛn bi cop kä na. Kön ja̱a̱ŋ mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö Nuäärɛ kɛ kua silent kɛ ɣöö bi raan cäŋ ci duɔl lat kä ti̱n rɛy Nuäärɛ ba i̱ wä käp Nuäärɛ kun rɛy Nuäärɛ ba i̱ nöŋ ja̱a̱ŋ ba i̱ wä näk ni nyuurkɛ. So bi na kul dual thil ram bi cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuäärɛ lat. Jɛn lät ja̱a̱ŋ. Inɔnɔ kä nɔmɔ ɛn ɣöö banɛ avoid ni kɛ ɣöö kɛn miɛth ci rɛ jek tɔ̱ mi̱th bikɛ dhil li̱w ni kɛ yio̱w ba raan dhil näk mi ca jɛ gua̱a̱th ba näk. Bi na kulɛ kɛn kɛ ɣöö bi cu ben mi dee ben ja̱ŋ bi cua bi ben Nuäär ku mɛn käp jiɛ Nuäärä mi nööŋ ni Nuäärä kɛ kɛ ɣöö nööŋ kɛ kɛ ɣöö ba yɛ wä pälɛ ciɛ muɔɔr mi wa yɛ nin. So dee lat yɛn ɣöö Ka̱ŋ Makanɛ wut i̱ cal dollar cɛ bia lat Ka̱ŋ Makanɛ ɣärɔ kɛnɛ di̱i̱c nikɛ. But ba lat kä i̱ berɛ gat Ji̱käny ci jɛ ɣöö dee a näk mi ci jɛ gua̱a̱th whether ku te rɛy mi bi rɔɔd lar ba i̱ moc kɛ yio̱w bi näk nɛy. Kä biɛm. Otherwise mi go̱o̱r ɣöö bi tëkdɛ gɔaa a nyur ɣä Malakal. A ci bä kä Nasir a tekɛ maktab dä Malakal cɛŋ kɛ ri kumɛ ja̱a̱n fail bɛ gua̱a̱r mɛ bä wä thi̱n bɛ duuni jek. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ tha̱a̱ŋ nath cikɛ mi luny jiɛ Nuäärä a yɛr nath yɛr naan rɔ. Kä kumɛ thiak a fail. Namɔ ɛ jɛn ban lat kɔn ila ji̱ Western world ba yio̱w dhil go̱o̱r kä ba na go̱o̱r ni ɛ nɛɛk tɔ̱tɔ̱ kä jɛn rial nak näk na rɔ jɛ ba na go̱o̱r ni kɛ nɛɛk ti rɛc mɔ tɔ̱ ti bi go̱o̱r puɔ̱ny ba näk. Cäŋ kɛn wurath mi wa raan moc yio̱w ti ŋuan bɛ lɛt kä kɔn nɔ. Bɛ li̱w gɔaa ni liaadɛ kä ɣöö tëë kä bɛ kɔn thuk ɛ näk bɛ ram kɛl mi lɛt cuɔ̱ŋ bɛ wi̱i̱ a lar rɛy ram mɛ a naŋ kɛ ba moc rɛk bi cuɔ̱ŋ Nuäärä bɛ kulɛ bath kä ɣöö bath cuŋ Nuäärä. Kɛ jɛ ni nööŋ jɛ kɛ jɛ. Ala nööŋ Salva Kiir kɛ na. Cɛ wi̱i̱ a jiök raan ŋak gɔaa i̱ ba i̱ naŋ guamɛ. La wän raan puɔ̱nydɛ bɛ kulɛ jiök ɛn duŋ na duŋ kämɛ nɛmɛ dee ŋak lo̱k mɔ lɔ̱ŋ dee nööŋ dee kɛm ni kɛ tetdɛ dee nööŋ ŋak raan cieŋda. Cɛ mëë dan i̱ kɔŋ cuɔr alɛ wä cɛ jiö duŋ kämi jɛ Upper Nile. So la wi̱i̱ ti kɔn Nasir kɛnɛ Ulaŋ di däk kɛn diaal bikɛ thi ti̱c dee dic dee dhil loc ni wä ya̱r a diw. Ani cɛ kɔŋ cuɔr alɛ kɔŋ kuäri kɔŋ cuɔr alɛ ben a puc cɛ ta̱yɛ ca lat Salva Kiir cɛ ben däk cɛ diɛl yɛn ɛ dan yɛ lat cɛ däk kɛ lɛ Upper Nile. Ci ji̱ Nasir ni tekɛ ka̱n ni kui̱ yɛn ɛ Burɛbiɛy. Ci duɔth ni nɛy ti ci nhɔk ni wä loc kä jɛ. So jɔc ɛ gɔaa tekɛ kɔŋ cɛ succeed. But mɛn ci ku te diw ci gat ram cɛ wee ɛn ram nyuun i̱ lɔŋ mɛ lo̱k wee ku surrender la ka̱ŋ ma kanɛ kɛ nɛy kɛ tɔ̱ ka̱ŋ ma kanɛ gat gua̱a̱r. Mi wi̱i̱ ɛ ka̱m kuäär bä kɛp ni puɔ̱nydɛ ni cäŋ cɛ wä kä Ethiopia bɛ kɛp thi̱n kɛ bɛ kɛp ro̱l Gaaguaŋ dan kä Ethiopia Gaaguaŋ te warda la kuäär. Kö dämaar thilɛ gua̱a̱ bɛ lany thi̱n bɛ nööŋ ni ji̱ tëk bi ben lät kä duɔ̱ɔ̱r ji̱n go̱o̱r ɣöö lät. Käm ni a kuäär. Kö lo̱k ɣöö bi wut ɛmɛ kö wut ɛmɛ bä cɛ ni lät kö ni diaal yɛ näk kä Nasir kä cɛ wi̱i̱ däk cɛ na ja cɛ tha̱a̱ŋ nath dɔŋ ja wä li̱w kɛ kɔc kɛ ŋa̱t cɛ tëë cua̱th. Ɛn kɔŋ cuɔr alɛ cɛ kɔŋ cuɔr alɛ naŋ cɛ shift to another position in lorɔ kɛ jɛ bä ko̱r ŋɔ tɛɛrɛ jɛ bä, but wut ɛmɛ bɛ lɛ wä bɛ gat gua̱n cɛ lat bɛ kɛ bɛ wä luaŋ kap kö kɛn ci ŋa̱t cɛ bi luaŋ ɛn ɛmɔ. Ci kɔŋ cuɔr alɛ dɔ̱ step mɔ cɛ dee luaŋ ni wä dee wä ni wi̱c wëë ro̱l Gaaguaŋ wëë wut ɛmɔ kɛp. Ci gat ɛmɔ lɛ wä thiëëk raan ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛ wä lar kɔn ji̱ kɛny nɛy guäth jɔk. Kɔŋ cuɔr alɛ wut Gaajiök lɛl ɛn lar raan Gaaguaŋ. Köö Gaaguaŋ te nɔmɔ bɛ ku kɛp ɛn puɔ̱nydɛ käm ni ɛ lat ɛmɛ. La raan dun wi̱i̱ a flight bi requirement ni go̱o̱r Kiir bi kulɛ wä thiäŋ ba i̱ kulɛ ka̱m assignment. Ca car ni ci mi la raan car kɛ ŋakä da̱a̱ kuäär. Kä thilɛ kuäär latkɛ ni influence Salva Kiir kä bi lɔcdɛ tɛth mi a nööŋ gua̱n tɛɛr bɛ bi lat jiɛk bi lɔcdɛ kulɛ tɛth bi tiŋdɛ kulɛ wä mi rɛɛ bɛ rɔɔd. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ŋa̱t solution kɛ ɣöö ca bi lat ni ŋɔak ci kɔn bi kɔn lat kä banɛ solution bi kɔn a lar. Ruacdan pa̱ny gɔaa, but solution raan la ruac kä solution bi nöŋ. Solution dan ɣöö ba puɔ̱ny go̱o̱ri puɔ̱nydɛ ŋa̱t ɛmɔ. Ba na mɔ yio̱w ti bi go̱o̱ri bi näk. Ti go̱o̱ri ni puɔ̱nydɛ dollar thil ram dɔ̱ŋ go̱o̱ri. Bɛ cu tekɛ ɣöö bi̱i̱m kɔn kä bi̱i̱m kɔn. Mi wä kɔn wä jek kɛ nhiam ba näk. Mi wä Kuoth wä ka̱m kɔn kɛ nhiam kɛ wä lät kɔn i̱ cuɔ. Bɛ li̱w. Bi kɔn la lɔ̱ŋ. Kɛ ŋäc kɔn mi wëë raan wä jek, mi wëë wut ɛmɔ wä jek, jɛn wä wëë näk ni. So nɔmɔ dee lat yɛn gaat ji̱ käny diaal. Ɛn dhɔl gaat jaak. Duŋni ɣän ji̱ käny. Dak i̱ dak rɔ lan cɛ lɛ nhɔk. Ɛ mi jiääk ɛ mɛndan riɛk. Kuɔlɛ gɔaa köö dee lat ja̱a̱ŋ tɛth lɔcdä mi lat ɛ ja̱a̱ŋ köö dee jɔɔc tiam kɛn kɔn go̱o̱c mɛc tikɛ te teni kiɛn ci naar dee bɛl. Bat ɣöö kuɔlɛ lat gaat nuɔɔrɛ kä bi kɔn ka päl ɣöö bäkɛ ni ji̱i̱dan bi bi ruac kɛ naar kɛ wakɛ ji̱ tɛr i̱ pal jɛ nuɔɔrɛ nɛmɛ göör ni puɔ̱ny jiäŋ mɛn ɣöör kɛ nɛy ti ku tɛr lɛ ja̱a̱l tin ku ja̱ŋ lɛ jiök bä cu luɛŋ yäŋ i̱ ja̱ŋ dee dual bi kɛn ja̱ŋ jiök cu luɛŋ bakɛ ji̱ luak kɛ näk nɛɛni. So kɛ nɛy ti ca diaal päl. Ala kɔn mɛn banɛ lat ɣöö ba lat ni ɣöö wut cal dollar banɛ jek di kɛ ɣöö ca gua̱n tɛ̈rɛ kɔn mi go̱o̱r ɣöö näk kɔn ɣöö jɛ. So nɔmɔ ba lat kä ba lat ni kɛ yɛ yɛn gaat Gaaguaŋ tin te rɛy mi kä ŋa̱t di ram mi te rɛy mi ɛ dɔ̱ ti la ram mi dɔ̱ go̱o̱r yio̱w kä kui̱ gɔ̱rku ŋi̱i̱c jɛ kum Salva Kiir ɛ kum mi lät ni ka̱a̱cni kä go̱o̱r kɛ ɣöö dak ro̱o̱l wun thorow. So ram mɔ jɛn bakɛ luäk ɛ kɔn ji̱ Western world kɛ yio̱w bɛ nɛy lät bɛ ram mɔ bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ram mi go̱o̱r ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r bɛ ɣä bath. Kiɛ bi gaat ji̱ kɛny lat cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kɛny bɛ ɣä ben riaw dɔɔr. Bɛ ɣä ben kɛp bi dee cu lɔ dhiay. So bakɛ go̱o̱r kɛ ji̱ ram mɔ mi wi̱i̱ rɔɔd ɣä for miss. So bi nɛy lat ba ilat kɛ bi rɔ duɔɔr go̱o̱r ɣöö dee ilat. Bi ji̱ Western world bi contribute. Bi na ruac. Nɔmɔ dee lar yɛ, dee lar wun mi cɔal i̱ dollar ni ɣöö ci nɛy ji̱ tɛɛr kɛ ji̱. Kɔn nɛy te Western world ba dhil lɛr ɛ bum kɔn gaat ji̱ kɛny kɛ ɣöö ji̱n kɛ nuäärä kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba ji̱ jek i̱di. Ɛ kɛl nɔmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö kum mɛ ku nuäärä lɔ par thi̱n cɛ dak. Tiɛt ni ɣöö ci ku da̱ŋ ni jiac ja̱a̱ŋ kärɔ ci nhial dɛŋ nhial i̱ bɛ raar pa̱ny la ca rɛɛ bɔl. Ci kum ɛ thia̱a̱c dee a baŋ. Kä mɛn jiɛn kɛ na kɔr Salva Kiir bi ja̱a̱ŋ ku jiɛn ɛ mɔ ŋäc yɛn ɛ ŋu. Ɣöö ca ŋa̱c in ɣöö nɛ lɛ nuäärä jɛ mɛ bi gul pa̱a̱m jɛn ciaŋ kɛl. So mi wä kɔn ti kɔr Salva Kiir, Salva Kiir ca lo̱k dot diaal. Kä buɔ̱m ca bi wä gaŋ ni nuäärä jɔk kɛ ko̱r ni ciaŋ kä nuäärä te kɛn ko̱r päl bɛ ŋɔaŋ bɛ te gua̱a̱ bɛ na wä luaŋ thi̱n bi dec bɛ wä thuuk bi ŋu te di bi nuäärä bikɛ duɔ̱ɔ̱r jek ɛ buɔ̱m. Jek diɛn ɛ buɔ̱m thilɛ ja̱ŋ wä ben ɛn tur kɛn Jubɛ nɔmɔ. Ban duundan ɣöth kɔn diaal. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ nuäärä in ca lath kuäär ɛ pälɛ kɔn ci nuäärä kɔ̱kiɛn tin ci duɔ̱ɔ̱r jek ɛ jiɛk tin nyiir kɔn i̱ kɛn kɔn bi ja̱a̱ päl. Banɛ rik ti ŋuan ti very difficult banɛ kɛ jek. Kä thilɛ kuäär bi kɛn nyath nhök jɛ kɔn kɛn kɛ ji̱ Equatoria bikɛ rɔ kɛp kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bi kɛn ŋa̱t kɛp bum thilɛ mi bi kɔn jɛ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö ɛn täämɛ kɔn ɣä ŋa̱c ɛ ci Salva Kiir thia̱k ɛ fail ɣöö an lo̱k ɛ international community kä go̱o̱r power ɣöö thuk. Canɛ ka̱a̱c raar banɛ kulɛ ɣöö ben kɛɛl Nuäärä bɛ kulɛ la̱t ci la̱t kɔn revolution kɛɛl ɛ kɛ. Banɛ kulɛ ɣöö ben rɛc kɛɛl bɛ kulɛ te gua̱a̱th bɛ kɔn ben jek. Ɛ jɛn ɛ kac kɛ na raar ɛn täämɛ. Ni̱n ti a ben cɛ bia nhial dek nhial kärɔ kɛn liŋ kɛn ti lat kɛ international community kɛ te close to what is happening in the parliament every day. Ŋäc kɛn ti tuɔɔk. So kumɛ fail nɛy di ku duɔth thi̱n te ba Salva Kiir kɛnɛ Nuɔɔrä ti Nuɔɔr wɛw ni ti. Cu nɛy diaal bi na jiɛn mɛn ni ma kuec luɛth ni guic yɛn kɛ wut yɔal Kuɔl Manyaŋ ni bikɛ jiɛn waal köön diec ti thi̱n la rɛt balɛ duundiɛn. Lät kɛnɛ la ɣöö kam lɛɛr wä kɛ mi lät kɛnɛ kɛn diecdiɛn mɔ kɛn ŋɔak bi kɛn ɣöö invest bi nɛ ki bi gaatkiɛn kuɛ rɔ kulɛ rial ɣä bikɛ ŋi̱i̱c kä mi̱thki. So runi kɛn ŋa̱c Salva Kiir thia̱k ɣöö ca Taban lɔŋ kumɛ de bikɛ rɔ yu west rɔ bikɛ ben la rebel ba Salva Kiir ben däk ɛ kɛl bi na cu mat ɛ kɛ kɛn kɔn nɛy tin däk Salva Kiir. Kä kɛ kɛn nɛy tin näk na tin jak Salva Kiir ja näk ɛ na. So tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Inɔ duundɛ ɣöö ci kɔn rɛy lar cua revolution lät gɔaa bä kɛ kɔn ɛ kɛn lät revolution diɛn. Kɛ puc ci kɔn car jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. I̱ dee kɛ jiɛk i̱ kɛn kuäär dee jek ala ja̱a̱ŋ duŋ lɛt kɛ gɔaa luääk kɛ ro̱o̱diɛn. Kuäär yɛn ɛmɛ dee jɛny kɛ lɔ̱ŋ kɛ Nuäär cɛ kuäär cɛ kul gɔ̱r mi cɛ jek. Mɛn bi Nuäär mɛn jaak ba kuäär gɔ̱r tɛ yak ca kul nɛn kɛ mɛ jak kɛn na directly kɛn diaal. Liak kɛ rɔ gɛɛr kɛn history mi kɛn kɛn ɛ lat. Ja̱a̱ŋ ci ŋu lat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. So ɛn dee lar yɛn ɣöö kɔn cuanɛ lar ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ ka̱ŋ ma ka̱n ɣöö ŋa̱t i̱ dollar ɣöö ben i̱ bɛ jiäk ɛn a ba kulɛ ben guic ɛmɛn lät ɛ ba kɔn guic ɛn ɣöö lät ni ŋu. Mi wëë gar mɔ kɛp cia bɛ jiäk bɛ rɔ yo̱ bar bɛ ci ɣöö Malakal dɔ̱ ba ci woc kuäär ba ɛn ɣöö ram dɔ̱ŋ bɛ rɔ bar jiök bɛ wä te thi̱n wi̱n kä ya ka̱ŋ ma ka̱n wä thuŋ naŋ ba ŋuɛ assignment dɔ̱diɛn ci kɔn bi jiäk. Go̱r na ji̱ ni tɛɛ can riɛny kɛ jɛ kööbä bin bi̱m ni kɔn biɛm na jɛ bɔ ni tɛmɛ. Ban te kɛ yɔ mi Kuoth kam kɔn kɛ nhiam cɛ thuɔ̱k bi dundan yɛ thuɔ̱k bɛ kuäär dɔ̱diɛn ku nyɔk kuny bi ben ram bi nhɔk ba bi näk kɛ näk ya näk ram. Kɛ jɛn gua̱a̱n bi society Nuäär bi naar luäk. Ci raan rɔ bia wee fär mi nhiam Salva Kiir ŋakä bɛ wä kap yɛ. Kɛ jɛn la mɛn ku society ni kɔŋ ku kɛn ŋuɔ̱t kiɛn ki tribe te kɔŋ. Ala dör in kɔ̱kiɛn mi luth kɛn ŋuɔ̱t kiɛn ɛ ɣöö mi ci duɔɔr lat mi lo̱k do̱r ba i̱ dhil näk. Do̱r. Ɛ jɛn kula pi̱i̱t ɣä dɔɔr nɛy diaal ɛ thiäŋ rɔ lan cay ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt kɛ bɛr. Raan put kɛ ɣöö mi diɛr lan mi lo̱k kɛ nɛy diaal bi na tekɛ ɣöö ba i̱ näk bi rɔ kula bar bi wä ni rɔɔl juɔɔr kɔŋ bi wä li̱w ni thi̱n ci luny jɔk. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ luny jɔk ca pɛl ba i̱ dhil näk ɛn wi̱i̱ ben i̱ dɔŋ. Pɛl la kɔn a pɛlɛ. Jɛn kul tekɛ ɣöö a cäŋ cɛ lɛl bä bi na gaak kɛ guam cɛ kɛl cɛ te run ni bi wi̱c na ruec bä wä ni kun na nyɔk bä wä nyuur na kɛ. Jɛn nyieth na lat kɛ kɔn jiɛk gaat kɔn. Du ŋäc kɛnɛ mi raan mi jiɛk lat i̱ dee tuɔɔk mi ca i̱ jiɛk bä di mi jiɛk ni jiɛk dee na dual ci raan dia lät. Dee kä lo̱k kɛn yio̱w Salva Kiir kɛ yio̱w kual nhɔk kɛ tik raan mi ŋi̱i̱c jɛ bi tik du bath bi yio̱w ba̱ny piny ci dee lat. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö wut ɛmɔ can rɛŋ rɔ jɛ adunan cia pa̱r kä social media dɔɔk i̱ a bɛ. Ɛ kɔn ci lat ni ɣöö yɛn wä rin kɔ̱kiɛn ci yɛn gaa guaŋ kɛ gaa jiök kɛ gaa jaak te wanɔ cuanɛ lat ni ɣöö a bɛ ba kulɛ kɔn ben guic ɣöö a kɔn nyuur mi bɛ kääp kuc bɛ kääp ɛ jɛn bäkɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ŋu dee ɣöö maktab ni guam i̱ nööŋ jɛn guam. Ŋäc kɔn mëë dan i̱ jɛn bäkɛ jɛ mɔ ka Upper Nile bɛ ɣöö ba ram mɔ ben kääp. Ɛn mi cɛ ku lar bɛ ku ben ŋa Nasir jɛn ɣöö bɛ cu ben wä kä kuäär Wardak la wan a Sadar min tekɛ Wardak kä wan thua. Kɛn cu wä kɔp rit kɛ yio̱w ba kam a kan i̱ yɔn cɛ kac kui̱ buny ba kɛp ɛ buny. Kä tëë kui̱ Sudan ba cu kɛp ɛ nɛy tin ji̱ wec tin yɛ moc yio̱w bɛ na pɛl ba bɛ cu jiäk na ba mi jiäk gua̱a̱r mi kui̱ na thi̱n ba cu kɛp. Bɛ cu naŋ. Köö bɛ na ben kaŋ bɛ ka̱a̱c ni ka̱a̱c in tamɛ ɣän ni i̱ bɛ ben i̱ göör ni ɣöö maktab mi a kul nööŋ gua̱a̱m ba development ba bi lat ŋa̱t development tëë development göör ku kɔl tëë rɛ ŋurun diaal. Mi tëë development lat kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r dee na lɛ nyieny kɛ Salva Kiir Mayardit ma nyieny na ɛ köö cɛ kuak diaal ɛ riɛt kui̱diɛn. Ɛ kac. Thilɛ thuɔk lɛ rɛn kumɛ South Sudan cɛ fail ku lan ka̱a̱c ni la ku rem ni kac dee mɛn te thi̱n ɛ guɛn. Ti ja̱ŋ mi dee nhɔk ni wa kuɛn wa lath kä ram mi dɔ̱diɛn kɛ jɛn kulɛ guɛl kä mɔ kä leadership diɛn kɛ nak dor Junub Sudan diaal kɛ nhɔk kɛn rɔɔdiɛn kɛn ɛ nɛy lɛn rɔɔkä. Ku nɛy dee kɔ̱kiɛn ɛ kam country raal ku lɛ cuuc. Ɛŋu dee kɛn bɛ nhɔk ɣöö ba bi lat Nathir cär kɛn kä wi̱i̱ diaal piny. Ɛ kac. Nööŋ ni ɣöö ba kä kulɛ pɛl bi na kulɛ nyuur a Nathir go̱o̱r ɣöö lɛl jɛ la Upper Nile. I̱ jɛn bia state. Gambɛl da̱a̱n te dee ɣööth kä Jɛkɔ Warda ki dee ɣööth kä Makuei Warda bɛ kɛn i̱ Warda ni kɔn kac nhial mɛ bär. Thilɛ jɛ kac mi di̱i̱t mi ka̱n mi nɛn mi jɔc ɛ teny. So ban la ni ɣöö jɛn cɛ bɛ la kuäär. Bɛ la biam banɛ bi̱i̱m bä yɔc kɔn jɛ kɛ Kuoth cuŋɛ ka̱m kɔn banɛ näk. Bi kɔn lɔr. Kɛn ŋäc jɛ ba dhil näk kä bɛ cuɔ̱ŋ kä Malakal ni mi bɛ te thi̱n. Bi cu te ni ko̱r thi̱n imɛn ŋäc kɔn diaal. Kä ji̱n gat bi ɣɔn nɔ kä jɛ kɔ kä jɛ kä ŋa̱t kä Ethiopia. Ji̱ ram la wan a Sadar mi wi̱i̱ ɣɔn nɔ kɛɛp dämuɔl kuëëri naŋ South Sudan wa näk ɛ jaak. So nɛmɛ ci bi thuk kɔɔr bakɛ ji̱ ben ŋak bɔ kɛ Ethiopia ba ji̱ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛ thilɛ gua̱a̱p bi nɛy da̱a̱n na päl kɛ nɛy in lät jiɛk ta̱a̱mɛ a ben ba raan juɔ̱r kɛ na pa̱ny ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bakɛ ji̱ go̱r kɛ Gambɛl tɔ̱ kɛn mɛ guɛth kɔ̱kiɛn ba ji̱ moc na te go̱ri ba ji̱ jek. So ŋäcni ɛ gɔaa bi lat kä ci te riɛk. Kɛ ji̱ Ethiopia tin ti thi̱n pa̱ny. Kɛ gaat Nuɛɛri a thi̱n bä ɛ ci ma kɔn ji̱ Western world, gaat Nuɛɛri a thi̱n te ni ji̱ kuŋ wä te lo̱k mɛ jiɛɛk lat kɛ mi kä South Sudan duŋni ɣöö te country lɔ den nyuur kä country wa inɛn lo̱c ji̱ ram ci wä mat kɛ ji̱ South Sudan. So bi lat bi jiɛɛk anywhere. Kä bi security ba ber worse. Nɔmɔ dee lat yɛ mɛn dɔ̱diɛn ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Ji̱n bi rɔ com thilɛ ŋu la raan kɛɛliw mi lät ni cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ mi la ya jɛ duŋni ɣöö mac dɔ̱a̱ te cuŋ yɛn ji̱ kɔaar cua raan ni ɣöö bi kut ram cia ŋɛth. Raan ci bä kutdun mi cia ŋɛth kɛ ɣöö bɛ go̱r gua̱a̱n te yɛn thi̱n cäŋ ɛ bombardment dee bom dee bök kɛ rɛy nhial. Kä bɛ nɛɛk tin te kɛɛl kɛ ji̱ kɛ diaal bikɛ com bikɛ a nɛy ti gɔw ti ci ciɛk ti ci ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ji̱diɛn rɔ. Nɔmɔ dee ka̱m i̱ la com. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ Jɛkɔ Warda mi lar mɛn da̱a̱n ji̱ Jɛkɔ raan liɛŋ gua̱a̱mɛ. La kɔn gaat Cieŋ Ca̱a̱ny. La Cieŋ Ca̱a̱ny ɛ community mi ŋa̱c kɛ rɛy Nuɔɔrä. Kä ca ŋäc kɛ ko̱r, ŋa̱c jɛ kɛ pɛl kɛnɛ gɔ̱a̱r. Ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r ŋuan, ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti thuɔ̱k kɛ PhD ni. Ti kɔn kɛ master mi ca luaŋ. So ku dhɔran kulɛ ci ni kɛ dɔr la wee mi dun kac dɔɔr dun juɔl. Cɛ rɛ ni kɛ wec mi ci na ɣöö thi̱n. Ɛn Jɛkɔ Warda. Jɛkɔ ni walɛ jiɛn ɛ ka̱m kɛ kum ni raar thi̱n. Jɛkɔ mëëdan, Jɛkɔ Sudan jiɛn i̱ jɔc kä kui̱ Gaa-jaak mɛ jɛ la guayɛ nhiam i̱ ku county ni kɔn ti lɛ bɛ raar yiëëdɛ. Lat kɛ kum mëëdan kä Jɛkɔ, te Jalap kä Jɛkɔ, te Bɔrintic kä Jɛkɔ. Buny kui̱ mɛ kä Jɛkɔ buny, jɛn gua̱a̱ kua Wardan diaal bä raar kɛ Jɛkɔ. Bi Warda raar, Larä bɛ raar kɛ Jɛkɔ, Itaŋ bɛ raar kɛ Jɛkɔ. Mɛ cɔal ŋa̱t mi la, I mean, Larä bɛ raar kɛ Jɛkɔ, Makuei bɛ raar kɛ Jɛkɔ. Ɛn tɛɛ cɛ kulɛ jɔɔc köö na bi na ruac frankly, ca ŋɔak ca bi tɛɛ, ba ku tɛɛ mɛn ɛ wä na mi jiɛk rɔlan. Cɛ kulɛ jɔɔc kɛn Warda ni kɔn, Warda dan ŋɔ, ɛ jɛn kua Warda ni kɔn kua lat kɛ bɛt jɛ dɛn tämɛ kɛn tam tɛɛ. Kua la kuany ni wan a Sudan ba kuany dɔɔr in thɔŋ ba wä yio̱w ba na gup a Gambɛl. Ba kuany gaat dhör kɔ̱kiɛn. Ba kuak Jɛkɔ ba kula kan ɣä jɛ. Ba kula wä lät Warda ni kɔn ku Warda dan ku lɛ jiɛk. Ci pɛl lan banɛ ku lɛl ŋu banɛ cɛ wä ni pɛl kä banɛ apply ni. Mi pen kɔn cɔcdan ɔ ji̱ Gambɛl dee kɔn raandan ɔ kuɛy ram mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö bi lat ni duɔ̱ɔ̱r ɔ thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k lat bɛ Wardadan bɛ moc development ci Wardan dee kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɔn go̱r ko̱r go̱r kɛ ni development. Ɛŋu ci kɔn raandan ɔ kuany la raan mi a kuany ɛ Gambɛl ɔ. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ciɛ waw ki ciɛ ja̱a̱n ki thiɛɛŋ ba kul wä nööŋ ram mi ŋa̱c kɛ bi cieŋdan bɛ diaal. Bi kuak kɔn ku kɛn lät Wardan kiɛn. Warda Jɛkɔ ɛ jɛn dɛ yio̱w ka jɛnyɔ. Warda Jɛkɔ ɛ jɛn thil bath. Warda Jɛkɔ ɛ jɛn thil ŋa̱t ɛmɔ nyiŋ development diaal thil kɛ thil la wi̱i̱ a moc ni kɛ jɔk mi nyin nin percent ti thil rɔt. Kä thop kɛn thol bok the same ti thol bok thop kɛ Warda ni kɔ̱kiɛn. Ɛŋu? Tuɔɔk nɔ pɛlun kɛnɛ gɔ̱a̱r ŋɔak cia kulɛ gɔ̱a̱r cia lɛl yɛn bia lɛl ŋɔ kä gɔ̱a̱r cia gɔ̱a̱r jaani pɛl ɛn pɛl kɛ cieŋ ca ni wen cia la̱thni kä bia fly nɛy. Kä yɛn cam jiɛc kur wi̱i̱ a kuany te bi raan wä bi ba yɛ kuany nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kulo ben bi kɔak warda bi wä ben dee dhɔɔl. La ji̱n cak te guur guur raan yɛn ca nyɛ puc. Kuak nath kuak nɛɛn diaal di wi̱c car ɛn ɣöö di kä ku ka̱n la nyiŋ ku kukɛ lɛ cam ku yɛn gɔl kɛ gaan muɔɔr ku wec kuɔl ɛ jiɛɛk. Di wi̱c gɔaa ni ji̱n ci ni car ɣä rɔaadu. Ŋuk yio̱w ɛ na kɛ ni kuak development mi a wee nɛ wa lat bi ben miɛn piny ba bia ɣä daak yɛn kuäär kuäär mi nɛy ti nhɔk wardan kiɛn i̱ ben mɛn cia daak bɛ wä la̱th kä wardadiɛn ba kulɛ wä lɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi bi nɛmɛ lɔ duɔth ba. So mɛ lät yɛn ɛ kuɔ la ŋu mi ca wec lät. Ci wec jiääk ci ciö nath jiääk. Cia na yar kɛ luɔm ti lät yɛn, yɛn nɛy ti cam jiɛc tɔ̱n. Cia wecdan cia dak. Economically, political. Kuɛ ram a jiɛn jiɛn bi kuäär go̱r a ka̱n mat a ji̱ wec. Ka̱n nhɔk a ji̱ jäk. Wi̱i̱ go̱r kɛ yio̱w cɛɛŋ kɛl wa̱a̱ wec jiäk ben bia riaŋ, bi riaŋ ji̱n ŋak. Ba i̱ kulɛ nööŋ kɛm nɛn ti gua̱a̱m i̱ ti ji̱ röl ti kɔ̱kiɛn. Bi wec kulɛ ben dak kui̱ yio̱w rɛ nööŋ kɛn. Kä thöp kɛ wardan ɛn kamɛ ɣä nyiŋkiɛn ba wä la lät ba nyiŋku ba wä kulɛ miɛn piny kɛn kua lat ŋa̱n dee kɔn gup ni na kɛ ŋɔak warda ci duundan. Ɛ dee ku kɔk ni kuäär dee jɛn dee wee a kɔk ɛ yio̱w ɛ ji̱ Gambɛl in dör kɔ̱kiɛn dör Gaaja̱a̱ŋ kɔn kua dee wä kɔk ŋu kä ti kɔn ɛ warda ti kɔn cuɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn cuŋ warda ŋuan kɔn thi̱n. Ŋa̱t dee kɔn leny ɛ kɛ ŋa̱t kɛ kä lal yɛ ta̱a̱n ca gɔ̱r kä constitution ni ŋuan kä duɔ̱ɔ̱r kɛn bi te ŋa̱t. Ci waw mɛ tekɛ Maiwut ɔn ta̱mɛ, lät kɛn ŋa̱t. Tekɛ Maiwut la kɛn kuäär ɛ jiäkni run kä Maiwut. Ca päl kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ŋuan kɛn. Ŋa̱c ci mɛn wä cieŋ ca nyɔ jiɛk ɛn ɣöö kɛn kɛn kuäär Maiwut. Kä köö ŋuan kɛ ca ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn wa ta̱a̱ ɛ thi̱n bi yɛn kuäär nhiam bi yɛn a kɛn kɔn cieŋ ca nyɔ ba kuäär rɔɔdɛ ka̱n. Köö ŋuan criminal kun bia. Köö ŋuan population dun bi ŋuan tin la criminal bia kɛ kul lat ɛ yɛn. Mɛ guamɛ bä mi ŋuan kɔn thi̱n bä the same mi lät kɛ lat in te cɛɛr kɛ da̱a̱n dee kɛ lät ni kɛ jiɛc ci mi lät na kɛ jɛ. Mɛ dee kua jiɛn kɔn ba kɔn kuäär yio̱w Gambɛl bi ram kula jiɛn jiɛn ram mi cam jiɛc bi yio̱w kula rol ti ŋuan kɛ ŋi̱i̱c jɛ ta̱a̱ jiɛɛr cɛɛŋ kɛn yio̱w tɔ̱ bi jek bi kula wä kɔk ɛ kuäär ca naŋ ni ji̱ ji̱ wec ca nhɔk ji̱ wec kula ben dee kɛn nɛy tɔ̱ kui̱ ŋa̱k la ben cam yiɛr kɛn wec. Ci wec loc ni piny ji̱ buny tëë kɔn cikɛ puɔ̱t thi̱n ɛ diaal. Mɛn banɛ kulɛ lat kɔn cieŋ ca in bi kulɛ amɔ banɛ thil luɔt kä ko̱r banɛ thil luɔt bä kä ŋiɛth. Banɛ kulɛ gɔw di. So yɛn go̱o̱rɛ bia rial kɛ gɔaa cua wecdan cua moc kɛ buar. Ram mi cam jiɛc a ca nhɔk a ci kumɛ nöŋ bia kum jiö ca ci nɛy go̱r a ci ben guam bakɛ ma yɔn mi wi̱i̱ nöŋ. Ba jɔwdun liŋ a bia mɛt kɛ na thi̱n mɛ nhiam kä kɔn. Ba ŋa̱c in ɣöö lat yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun kä ɣöö ja thi̱n ɛn ɣöö kɛ bɛl bɛ raan ɛ dhil kuany jiɛn. Warda bikɛ raandiɛn kuany jiɛn bi kɛn wul nööŋ ŋa̱t ci kuäär na raan na bia kuany jiɛn naŋ ɣä wardan. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Köörun mi raan dueer bɛ cu jɔɔc thilɛ kuäär ca gat luaar ɣɔn ca bɛl kä ɣöö jɛn kuäär raan lät nyin kɔn. Bɛ cu bɛl ji̱ wec kä ɣöö mëë yɛn tëë nööŋ ɛ ram. Mi cɛ wä lat jiɛk ma ci duundä. Simple bi duundun ben luk yɛ yɔc däk luk ŋu lɛt kɛ nööŋ yɛn ni. Bɛ cu luaar. Ɛ kuny ca lät anɔŋ. Dee kur ɣä kɔn ni kɔm ni kɛ yio̱w. Kur an la wä ram mi thil background kä ŋa̱t kɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ pa̱ny ni wee cɛm ni rɔɔdɛ kɛ bɛ wec ku lɛ la bɛ wec ku ti piny ku kɔk wec ku lɛ ɣä ŋa̱r ku lɛ ɣä ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö tiɛ gua̱a̱ leeri wee mi thok ti dee kämɛ kua̱r in guup. Kɛ gua̱n corruption. Kɛ ram mi tëë corruptis mi cuɛr duundɛ mɛ lät ni ciaŋ jɛn gupɛ kuak bä la kɛn thuk ni gupɛ ni kɛ ni ciaŋ kuurɛ luɛl kɛn kɛn yio̱w rɛ ŋɛɛ jɛ ciaŋ te lät jiɛk ci kɛn dee kɛn a gua̱n in woc. Bɛ rɔ kulɛ gaŋ yio̱w dee naar ku gaŋ mɛ nɛy kä jɛn kulɛ jiɛk development ŋa̱t kɛ i̱ verify bɛ yio̱w thop i̱ verify bɛ duɔ̱ɔ̱p thop. Kɛ dɔp jɛ nɛy ti mi wëë kɛn ci yio̱w ŋun bak bak nyin kua thuɔc ba i̱ woc. Bɛ rɔ kulɛ gaŋ piny kɛ bɛt jɛ nɛn diaal. Nɔmɔ dee kɔn development kulɛ jek ruɔ̱ɔ̱n i̱ wä wi̱i̱ kɛ mi duundiɛn luak. Wä wi̱i̱ com ɛn wi̱i̱ ti ni jɔɔdan jɔɔ mi ŋot wec mi te dɛɛr mi thiek ni rɛy ŋot thilɛ thil ni bath kɔt kɛ na jɛ na ni kɛ cio̱kiɛn cɛ mi ku dɔŋ te dit i̱ kɔn ruac can can guam ci thilɛ gaat i̱ gɔal. I̱ wec i̱ thilɛ bath. Ɛŋu dee wec thil bath yɛ mɔ kä dee wi̱i̱ ri kɔ̱kiɛn kɛ bath kä tëë nɛy di la kɔt ti wä. Mɛ wi̱i̱ bärɛ thil nɛy la kɔt thil mɛ tekɛ bath. I̱ täŋ ciɛ tekɛ bath tekɛ tëë nɛy bath cop rɛ wal diɔk. Thil la kɔt ni bɛr dɔ̱ dee kɔn nɛy dhiec i̱ nɛy ŋuan ba kulom thiaŋ thar pa kä wen kä yi̱ täŋ. Cɛ dee cuɔ̱ŋ thar pa kä duŋ nuɔɔrɛ daa cuŋ thar pa ni dee wä kä yi̱ täŋ. Dee kula jiɛn naan thɔŋ ba jany ba la ŋa̱t bɛ dee ba bi na ben kɔt kä ŋa̱t. Kä Madhuria mi kɛ nuɔɔrɛ te thi̱n. So kɔn cuan ŋam. Cuanɛ wecdan lɛl jiäk mɛ ji̱n yɛn nɛy ti cieŋ ca yɛn ku tekä ŋa̱t tin ku nyuur mɛ ku raan nyuur kä warda kɛ ji̱ Gambɛl cɛn kɛ bi la duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kɛ riɛk. Kɛ te Gambɛl in thɔŋ mi ku kɛ ran lät kɛn yɛn nɛy ku te warda tin ku kua nyuur ji̱ juɔl ku cia po̱c. Yɛn nɛy ti kua kuar tin kua kuar ku yɛn ŋiɛɛr in di̱i̱t dan guic yiëë wec ci yɛn a poc. Wec mi jiɛɛk mi ɛn ɔ ɛn kuet mi ben jal gua̱a̱r dɔ̱ŋ ku wä la jɛɛl ku wä naŋni ba warda dɔ ben jiɛk jiɛk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba warda ni kiɛn jiɛk i̱ kɛn kɛ la̱t gua̱a̱r ku mɛn ku wä la̱t jaani. So kɔn cuanɛ na nyɔk kui̱ nɛy ti jiäk tin tɔ nɛy ti ram mi ca guiy la cam jiɛc mi dar a la nyur a la cam ni yiëë tin cɛ gɔ̱a̱r degree bɛ lɛt mi ɛ teacher bɛ ŋi̱i̱c bɛ cu cam ni pek tin na nyiŋ a ca käm public property. Kɛ thilɛ background kä nhɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn kulɛ jiɛk wec. So demonstration ɛ nɛn dan lɔc tɛth gɔaa ni jɛ. Bia demonstrate kä mi cia demonstrate a demonstration ni a liŋ a gua̱n di̱i̱t kɛn a man di̱i̱t tekɛ Gambɛl. So bɛ jɔɔc bia nyɔk lät ɛmɛn ɛ ɣöö bɛ official kɔn tekɛ Gambɛl jɛn gua̱n bia lat yɛn bi kɛn ɛ ji̱ wardakä ɛ cäŋ kɔn nɛy ti la gaatkiɛn inɛ mi kuany raan. Ji̱ wardakä bi raan bi kɛn ɛ wä nhɔk ni kɛn ni guic bi kɛn ɛ kulɛ nööŋ banɛ kulɛ ben guic ɛn ram ŋɔm mi dee ɛ gɔaa. Simple bi gɔ̱a̱r requirement piny kɛ ci pek ram kuany kɛ bi lar ni ram go̱rkɛ ram mi master degree. A jɛn go̱rkɛ mɔ kä ŋa̱t kä ɣöö dia warda li administrator. Simple requirement mɔ kä rɔ a jɛn ba cu naŋ. Kɛ ɣöö kɛn di ŋa̱t master ka thi̱n ci ŋuan. Ram go̱r cuɔ̱ŋ dɔrɔ ba cu jiɛn a Gambɛl ba wä wi̱c. Yɔ ca wä nhɔk ji̱ wec ba cu nööŋ la nhɔk ji̱ wec. Kä ba wä nhɔk ni kɛ ɣöö ti thuɔ̱k mi guic kɛ jɛ mi bɛ lat. Cia raan bi nhɔk baŋ cɛ moc yio̱w cɛ dɛɛk yio̱w kiɛ na tiak bia nhɔk kɛ ta̱a̱n guic yɛn ɛ jɛ ram dee duɔ̱ɔ̱r nööŋ mi dee wec rialikä. Kɛ mɛn görkɛ mɛn jiäk mɛn lat ɛ lɔŋ mɛn dɔ̱ɔ̱r lat nɛy ti ŋuan ɛ lɔcdiɛn ɛ ɣöö wecdan a gɔaa kɔn ca leny ɛ wardan ti kɔ̱kiɛn bi kɔn nɛy ti thil luɔt. Kä jiäk kɔn budget mi cɛ budget lat kɛ wardan ti kɔ̱k. Kɛ ci kɔn dee mi thil duɔ̱ɔ̱r mi tëë mi a nööŋ mi da̱a̱ warda nɛ ŋu dee kɔn thil duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɛ warda mi ca yath piny ci ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tëë ciöt. Tɛ kul thil duɔ̱ɔ̱r dee. So nɔmɔ jɛn dee lat jɛ mɔ mi tëë gat ci ca in te thi̱n bi liŋ nɔmɔ gɔaa kä bi ciɛ rac jɛ kɛ nɛ diaal including kua̱r tekɛ jɛ kɔ. Kä jɛ kɛ bi kɛn liŋ. Jɛn dee lat jɛ mɔ bia tɛm mal.